بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Premie zafer, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, ki li pe donn nou lokazion pou aprann so din, e nou demann Allah donn nou tawfiq ki nou kapav met an pratik seki nou pe aprann, e ki Allah servi nou pou nou partaz sa konesans la avek bann lezot mousalman, inshallah. Dan nou leson semenn pase, nou'nn koumans explik, kouma plizier fwa nou'nn dir, dan nou kalima ena de parti. Dan nou kalima ena de parti, ena la ilaha illallah, answit ena Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. E kan nou fer shahada, nou fer shahada pou toulede parti, nou dir, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah," oubien nou dir, "Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Sa se shahada, se temwagnaz. Dan la ilaha illallah, nou fini explike an detay ki vedir la ilaha illallah. E la, nou pe explik, kan nou pe dir, tou mousalman inn dir, "Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh," tou mousalman. E tou mousalman so kalima konte, exsepte ki enn dimoun li ne dan lakaz enn mousalman, oubien li'nn aksepte Lislam dan so parkour de so lavi, answit li dir enn parol, oubien li fer enn aksion, oubien li ena enn krwayans ki fer li perdi so iman. Sa, li enn kiksoz ki nou bizin konpran. Enn mousalman, kan li ne dan lakaz enn mousalman, oubien li'nn aksepte Lislam dan parkour so lavi, ve pa dir ki li enn zafer a eternite, kapav arive ki li fer enn aksion, oubien li dir enn parol, oubien li ena enn krwayans, enn iman ki fer li perdi so iman. Pa interesan pou kone ki bann kiksoz fer nou perdi nou iman? Eski nou bizin kone? Mo pou donn zot enn lexanp la, zot pou soke, montre zot enn lexanp sinp ki enn dimoun perdi so iman. Si enn dimoun li aprouv Christmas, li aksepte Christmas, li aksepte fet Christmas, me kan li pe aksepte fet Christmas, savedir li pe aksepte fet nesans, laniverser nesans Fils de Dieu. Me ki arive lerla, "Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad," li pe fer enn aksion ki kontredir sa. Sa enn lexanp. Mo donn zot enn deziem lexanp ki kapav li bien kouran dan nou lavi. Enn misie inn mor. Mata rajul, enn dimoun inn mor. Aster kan li'nn mor, li ena so mama, so papa, right? Li ena so madam, Li ena enn garson, enn tifi. Ki bizin fer kan li mor? Bizin fer partaz. Fer partaz dapre kwa? Fer partaz dapre nou'nn marye kor e bien, oubien fer partaz dapre Koran, يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك، فإن كان له ولد فلأمه السدس، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث. Sa bann ayat Koran ki explik lor partaz la, se sa ki nou bizin met an pratik, oubien dapre maryaz kor e bien, inn marye koumsa. Kouma get sa? Me azordi zour, komie lakaz pe gagn lager akoz partaz? Ki zafer lager akoz partaz la? Ki lager sa? Twa to pe gagn plis, mo pe gagn mwins, oubien nou pa pe dakor avek sa partaz ki Allah subhanahu wa ta'ala inn deside dan Koran ek dan Sunna? Me si enn mousalman li refiz aksepte le partaz, le partision ki finn fer dan Koran, ki arive? Li refize, mo pa dakor ar sa, mwa. Ah, to pa dakor? Enn dimoun li kapav ena mankman, li dakor, selman li pe kokin par so frer. Pa parey. Fer koumadir nou ena pou donn enn later ant de frer, enn la ki'nn fer, li'nn pran later la, li'nn pran 5 met anplis dan later so frer, la, li pe kokin dan par so frer. Me enn mousalman, li refiz aksepte sa divizion ki Allah inn mete dan Koran la, sa partision, sa fason de divize lebien la, li pa pe dakor sa, mo pa dakor sa. Li revolte kont sa, ki arive, li perdi so iman. Ki pe arive la? Parey kouma enn dimoun fek fer wazou, me kan li fer wazou, so wazou eternel, mem li al lakaz, li dormi, gramatin fajar, li rant ek sa wazou la, oubien bizin refer wazou? Bizin refer wazou. Savedir nou tou kone ki kan fini fer wazou, ena bann aksion ki kas sa wazou la. Parey koumsa mem, nou kalima, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kan enn dimoun inn fini lir sa kalima la, oubien li ne dan lakaz enn mousalman, ve pa dir kan li mor, li pou mor avek sa kalima la, non. Li bizin demann dua avek Allah ki, "O Allah, osi lontan to gard mwa lor later, gard mwa avek iman, e kan to lev mwa, lev mwa avek iman." Kan nou lir sa dua la, gard mwa avek iman, kan mo mor, mor avek iman. Kan nou lir sa? Ena enn plas ki nou lir sa dua la? Ki kote? Hein? Redir? Namaz? Janaza? Dan namaz janaza, ki nou dir, "اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان." Sa hadith la, ena boukou ayat Koran, لقد كفروا بعد إسلامهم. Koran pe dir zot vinn kafir apre zot iman, zot Islam. وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به. Ena ayat Koran dan Sourat Tawba, ena ayat Koran lezot plas ki enn dimoun inn amenn iman, answit li perdi so iman. Ena enn leson apel nawaqidul iman, bann kiksoz ki kas nou iman. Qawliya wa fi'liya, an parol oubien an aksion e osi an krwayans. Si enn mousalman li pa krwar ena azab kabar, li pa krwar ena rann kont zour qiyama, ki arive? Li'nn lir kalima. Li'nn dir, "أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله." Answit, li dir, "Pena qiyama, kan nou mor fini, fana fillah, nou vinn lapousier, pena pou rann kont kot Allah." Ki arive? So iman konte? Perdi. Right. Enn dimoun dir pa bizin sunna, zis Koran, pa bizin sunna, ki arive? Perdi. Komie lexanp mo pe donn zot pe perdi iman la? Ale, right, enn dimoun vinn dan masjid vandredi zour Jumma, li dir, "أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله." Li dir, "آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى." Li dir, "Mo ena sink fwa salat faraz lor mwa, mo ena pou donn zakat si ariv enn an, mo ena kas anplis, mo ena pou fer haj si mo ena kapasite, e mo ena pou gard roza." Li dir tousala. Li vinn mousalman, li pa vinn mousalman? Selman li ankor krwar Isa ibnullah. Ki arive? Li ankor pe dir Isa garson Allah, ki arive? Ouswa li pe dir Isa limem Allah, ki arive? Be li inn amenn iman, wi, non? Be, e savedir, sa bann kelke lexanp ki mo'nn done, nou leson azordi, Li pa lor nawaqidul iman, bann kiksoz ki kas nou iman, me mo'nn fer bann frer ek bann ser konpran ki ena bann aksion, ena bann parol, ena bann krwayans ki fer nou perdi nou iman. Kler? Dan soura Maida, li dir, "Ya ayyuhalladhina amanu, man yartadda minkum an dinihi." O bann ki ena iman, bann ki rezet zot din, zot kit din, zot ale. Savedir, dan Koran, Allah pe adres avek bann dimoun ki ena iman, ki parmi zot, selwi ki kit din, savedir, ena sa posibilite pou ariv sa, ou sa pena posibilite pou ariv sa, kan Allah pe dir, "Man yartadda minkum an dinihi", selwi ki fer murtad, li kit zot din, apre ki li amenn iman, ki arive? Savedir ki li pa enn zafer dan pos sa, kan ne dan lakaz mousalman, oubien dimoun inn amenn aksepte Islam okour so parkour, answit, kouma dir, ziska li mor, be li pou rant dan Jannat, non. Li bizin prezerv so iman. E pou prezerv sa iman la, bizin ena konesans ki bann aksion ki pese e ki bann aksion ki fer mwa perdi mo iman. Eski sa kler? Kler? Tou dimoun konpran sa bien. Bien bon. Aster ekoute. La, bann frer, nou preske ariv alafin de sa sesion la, nou ariv 34em sesion azordi. Nou pe explik kan nou dir, "Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh", nou pe temwagne ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li serviter Allah e li mesaze Allah subhanahu wa ta'ala. Alor la, nou pe aprann, ki nou pe aprann? Nou pe aprann kan nou dir sa, ki so bann inplikasion. Ki ete? Ki so bann inplikasion. Mo donn zot enn lexanp ki vedir inplikasion. Atansion, mo la tro for. Mo abitie pran lexanp lapolis, parski mo'nn deza rant dan lapolis, mo'nn viv sa lexperyans la. Kan enn dimoun li rant dan lapolis, savedir ena bann inplikasion dan so lavi. Ena bann inplikasion, vedir ena bann zafer ki li pou bizin sanze dan so lavi, dan so krwayans, dan so labitid, dan so disiplinn, dan so manze, dan so bwar, dan so somey, dan so labiyman, dan so fason marse, ziska dan so fason marse. Kler pa kler? Savedir kan enn dimoun li pe rant dan lapolis, li understood ki li pou bizin sanz so bann labitid, so bann manier, so bann karakter e so krwayans osi. Kler? Lexanp ki mo abitie done, si li ne dan lakaz kot zame li'nn fer louvraz, zame li'nn pas balie, zame li'nn netway twalet, zame li'nn pas sifon, zame li'nn al fer lexersis, zame li'nn leve pou fajar, zame li'nn tay so seve tou parey, toultan li abitie fer akter, kan li rant dan lapolis, tousala bizin sanze. Ena enn ler pou leve, ena enn ler pou manze, ena enn manze ki li pou manze, ena enn fason ki li tay so seve, ena enn fason ki li abiye, ena enn fason ki li fer lexersis, ena enn fason ki li marse, ena enn ler ki li rant dan klas, ena enn ler ki li fer lantrennman fizik. Savedir tou sa bann sanzman la pou vini dan so lavi. Me kestion la tre fasil, bann frer ek bann ser, ki kan enn dimoun li enn mousalman, pena inplikasion, li fer seki li anvi. Boukou mousalman, li ena sa konsepsion, "E bay, get ou zafer, mwa mo fer seki mo anvi, mo pou al rann mo kont mwa." Non, pena sa zafer ki mo fer kouma mo anvi, pena, pa existe sa. Sa dimoun ki dir li fer kouma li anvi la, li pa kapav osi lontan li trouv dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, parski ena bann inplikasion, ena bann regilasion, ena bann limit, ena bann lalwa kan enn dimoun li enn mousalman. Eski sa kler? Dakor zot tou? Right. Aster kan nou dir, "Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh", mo temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li mesaze e serviter Allah. Ki so understanding ki vini ladan, alinteryer sa parol la? Ki bann inplikasion, ki bann zafer ki atase avek sa parol la? Nimero 1, nou bizin swiv li. Nimero 2, li tousel nou model. Nou pena de model, nou ena enn sel model. E model la parfe, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi", 33:21, "uswatun hasana", enn model ki parfe. Eski sa kler? Savedir nou pena de model. Ninport kot ou pran leson, ninport dan ki mazhab ou ne, ninport dan ki pei ou ne, ninport dan ki lakaz ou ne, ninport avek ki alim ou aprann, ninport sa alim ki pe ansegn ou, oubien finn ansegn ou, pa kone kot li'nn aprann li, ninport ki pei li sorti so sours dedikasion, zot tou ena enn sel lobzektif, kan zot pe montre dimoun, bizin montre zot swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ou trouve lavi kouma vinn fasil? Sa mo'nn explike dan Jumma vandredi, dan Al-Mizan, ki nou tou, nou ena sa soufrans dan lakominote, nou feel, nou santi sa soufrans de divizion, kouma li amenn febles dan lakominote, me bien souvan, personn parmi nou, nou pa oule adopte bann prinsip ki finn institie dan Lislam pou nou rezoud sa problem la, nou pa le. Kifer nou pa le, sakenn anvi gard so trademark, so trademark. Mo donn enn mo pou zot konpran, trademark. Sa trademark la, li, li anvi gard li. Ziska mem nou'nn inport bann lager. Ekout bien sa fraz la. Nou'nn inport bann lager ki Barelwi inn lager ar Deobandi dan Pakistan, Wahabi inn lager ar Ash'ari, Ash'ari inn lager avek Sunni, Sunni inn lager avek lot. Sa bann lager ki'nn deroule andeor nou pei la, kan bann dimoun inn vini dan Moris, zot inn inport zot problem dan Moris, aster nou, nou bizin sibir, nou sibir sa lager la, ki pa dan Moris ki sa inn koumanse, me vi ki bann dimoun inn inport sa lager la, alor nou bizin viv ek sa lager la aster. Right la. Par kont, so solision tre fasil. So solision, li tre fasil. Nou ena enn sel imam, nou ena enn sel lider, nou ena enn sel model, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e pena personn kapav dir ou lekontrer seki mo pe dir ou, ki nou ena enn sel model. Kler? Right la. Kan nou defann, nou defann swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Se sa kiksoz la. Par kont, kouma mo'nn redir, mo redir, ninport ki alim ki vini, ninport ki profeser ki vini, ninport ki allama vini, so travay, ninport ki mazhab, ninport ki pei li'nn aprann, dan ninport ki lekol li'nn aprann, dan ninport ki lekol de panse li'nn aprann, li oblize ansegn sa ummat la swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E sa, li tom lor responsabilite lakominote pou li pressure. Li bizin pressure. Li bizin met presion lor so profeser, kan li ansegn li, ansegn mwa seki mo Rasoul inn dir. Li, li bizin met sa presion la. Li, kan li poz kestion, li bizin dir, mo zanfan inn ne. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki'nn dir kan zanfan ne? Les alim la reponn, li pou pran sa responsabilite de al fer resers dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan enn zanfan ti ne, ki bizin fer. Dimoun la, li pa kone, li vini, li bizin dir alim la, inn gagn mayet kot mwa. Explik mwa, dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan ti ena enn mayet, kouma ti fer mayet, kouma ti lev mayet, apre mayet ki ti fer. Kan alim la koumans dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer zis enn, de, trwa, selman mo pe dir twa fer kat, sink, sis, dir li gard kat, sink, sis dan to pos. Mo pa le to kat, sink, sis. Sa se reaksion ki lakominote mizilmann bizin ena si vremem tou dimoun oule ki nou inir, parski nou pou inir dan enn sel fason, se omoman nou inir lor kisannla, lor swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. E kouma mo pe dir pou la trwaziem fwa, ninport ki mazhab, ninport ki alim, ninport ki pei, so travay ansegn so bann zelev e so bann swiver swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Eski sa difisil pou konpran? Dapre zot, bann frer, difisil pou konpran sa la? Selman li inportan ki lakominote, li, li bizin fer sa travay de, kan li poz kestion so alim, "O alim, eski kan mo fami inn mor, ki mo bizin fer dapre sunna?" Les alim la reponn, "Dapre sunna." Kouma alim la koumans dir, "Selman to kone, to kapav fer katam, to kapav fer sa, to kapav pa fer sa," dir li, "Bhaijan, ou lopinion, mo pa oule ou lopinion, mo oule ou ansegn mwa seki ou'nn aprann dan tariqa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma fer mayet." Fer kouma dir zordi la, mo dir zot, zot kone, bann frer, le 1er desam, lir soura Yasin. Le 2em desam, lir soura Mulk. Le 3em desam, lir soura Waqi'a. Le 4em desam, lir soura Zukhruf. Le 5em desam, lir soura Kahf. Le 6em desam, lir soura Fath. Le 7em desam, lir soura Qul a'udhu bi Falaq ziska Qul a'udhu bi Nas. Zot pou gagn larzan. Bann dimoun nek al lakaz koumsa. Dir ninport kwa, bann la nek pran, nek al lakaz, e vi ki mo konn arab, vi ki mo pe sit enn de mo arab, dimoun la osi nek res trankil, li al lakaz, li koumans met an pratik, lir Soura Baqara nimero 1 le 1er desam, le 2em desam, lir tel zafer, li pa mem kone kot sorti, ki pa sorti, nanye. Kouma kominote pou inir? Kouma nou pou inir sa kominote la? Tou dimoun santi sa soufrans ki, parski se enn realite dan Koran, wa atiou Allah, dan Soura Anfal, Allah pe dir, wa atiou Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru, inna Allaha ma'as sabirin. Obeir Allah ek so Rasoul. Ekout ayat Koran la bien. Li dir obeir Allah e obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Answit li dir, wa la tanaza'u, ne vous divisez pas. Fatafshalu, zot pou perdi. Zot pou vinn feb. Zot pou fayir, plito. Zot pou fayir. Wa tadhhaba rihukum, zot lafors pou ale, zot pou afebli. Wasbiru, bizin ena lapasians. Komansman ayat Koran la inn donn nou lakle de kouma de ne pa se divize, kouma nou bizin fer pou nou pa divize, wa atiou Allah wa rasula, e pou kapav met an pratik wa atiou Allah wa rasula, bizin ena lapasians. Alor dernie ler, Allah dir, wasbiru, ena lapasians. Inna Allaha ma'as sabirin. Alor, dan Koran avek dan Sunna, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, finn ansegn nou kouma nou rezoud sa sitiasion de divizion dan lakominote. Me osi lontan ki bann dimoun, zot pou defann, nou pou lager akoz bann personn. Nou pou lager akoz bann lager ki finn ena andeor Moris. Nou pou inport sa dan Moris. E nou osi nou pou rant dan sa lager la. Kouma nou pou rezoud sa problem la? Lerla seki pou arive, kan nou pou zwenn dan enn majlis, sakenn pou montre so kamarad, pou ri, ri ek so kamarad, kouma li sorti deor, li pou reatak so kamarad. Alor, solision pou ki nou reyinir sa kominote la, kouma li ti ete dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Se swiv nou model, se swiv nou lider, se swiv nou imam, imam de tou bann imam, swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidul Bashar e Imamul Mursalin, sef de tou bann anbiya, alayhi salatu wassalam. E mo pa krwar ki kikenn dan kominote mousalman ki ena lamour pou Allah e ena lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li kapav dir enn parol lekontrer seki nou pe dir, ki nou, mem kot nou aprann, nou profeser bizin montre nou kouma swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Dan Koran, ena boukou ayat. Dan Koran, ena boukou ayat pou swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena li dan diferan laspe. Ena li dan ki zafer? Diferan laspe pou swiv li. Dan Soura Ahzab, sa ayat Koran ki toultan nou tande, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira," ki definitivman dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ena enn model parfe. Sa ayat Koran la, se dan Soura Ahzab. Ki ti arive? Bann sahaba, zot inn tir zot bann armir de lager, zot inn fini poz zot zarm anba. Jibril alayhis salam dir, get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa ankor poz so zarm e li pa ankor tir so bann armir. Alor, ena enn model parfe pou zot dan swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dan ki zafer pou swiv li, pou ki zafer pou ale? Kot pe ale la? Kot pe ale? Hein? Kot pe ale? Kot pe ale? Soura Ahzab sa, kot pe ale? Lager. Ekout bien. Allah subhanahu wa ta'ala, li met sa ayat Koran de model parfe la, dan enn sitiasion de ger, kot ena jihad, faraz lor bann sahaba, zot pe bizin lager, inn dir ki zot profet enn model parfe, li pa pe asiz par deryer, non, li osi li pe sorti pou al lager, zot bizin sorti pou al lager. Get dan ki kontex sa ayat Koran la inn desann, dan kontex de tes, dan kontex de difikilte. E samem ki ayat Koran dir, "Walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba, qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, wa sadaqa Allahu wa rasuluhu." Kan bann sahaba, zot inn trouv tou sa bann troupo la, bann Quraysh Makka, bann Yahoud, bann Ahlul Kitab, inn zwenn ansam pou lager kont zot dan Madina Munawwara, ekout bien, hein, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn met so armir pou lager, la ayat Koran inn desann ki zot bizin swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou, kan nou resit swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou lager zis bann aksion ki trouv zis alinteryer kominote dan masjid. Nou, nou pe panse ki kan nou swiv kelke sunna, savedir nou adopte Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kom nou model, wi, to'nn adopte Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kom to model dan kelke aksion, me pa dan tou aksion. E Allah inn desann sa ayat Koran ki enn model parfe pou zot la, dan enn moman de ger, atansion ki dime mousalman krwar ki mo pou swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam zis dan fason manze, oubien dan fason rant dan twalet, oubien dan fason marye, oubien dan fason abiye. Alor, dan bann gro kitsoz, mo pena pou swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mo pou swiv li zis dan bann ti kitsoz, e pa zis nou swiv li, nou fer li vinn enn batay ki li amenn inplozion dan lakominote, ou trouv dan masjid toultan lager pe lager alinteryer, lor ki zafer? Lor swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nou'nn pran sa din ki'nn desann gran, ki ti bizin exploze, ti bizin revolisionn sa lemond la. Kan sa Koran la inn res insanze, nou ti bizin pran sa Lislam la, nou rant partou, e tou dimoun adopte Lislam parski li enn solision pou limanite. Nou, nou'nn fer li vinn tipti, nou'nn amenn li alinteryer masjid, ala nou lager alinteryer masjid aster, sannla dir fer sa, lot la dir pa fer sa, lot la ekrir dir bizin fer sa, lot la dir pa bizin fer sa. Kan Lislam la, li vini kom enn solision pou limanite. Alor, dan sa ayat Koran la, Allah subhanahu wa ta'ala inn dir, li enn model parfe. Me li enn model parfe la, ti desann dan lager sa. Parski nou swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fi sarra wa darra. Dan fasilite, nou swiv Rasoul fil manshat wal makrah. Nou swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan kiksoz ki bon, fer Eid. Nou al fer Eid dan Eidgah. Sunna. Madam, zanfan bizin sorti. Sunna. Wi, li bon sunna, me ena osi sunna dan difikilte. Ena sunna dan difikilte kan azordi, aster la, mo pe koz ar ou la, aster la la, bann la pe kraz bann lakaz dan Gaza. Me li wajib lor bann mousalman pou siport Gaza, pou defann Gaza, pou defann bann mousalman zot later, zot dibien, li obligatwar. E li obligatwar lor bann ki pre, fard ain, e lor ummat fard kifaya, e si arive bann la pa pe kapav defann sa later la, defann sa bann lakaz la, sa bann dibien de bann mousalman la, li pou vinn fard ain lor tou mousalman antie lemond pou al defann sa bann dimoun la, sa osi sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa osi swiv sunna sa. Sa osi sunna. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La zawalu dunya," aw kama qal, "ahwanu ala Allahi min qatli imri'in muslim," aw kama qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Ki dunya an antie peri, li mwin ena pwa kot Allah ki touy enn mousalman san okenn rezon shar'i. Enn sel. Enn sel pe dir la. Al ouver, nek ouver informasion Gaza, Palestinn, gete aster la, dan lazourne ki'nn arive, bann la inn vini ar avion, vini kraz lakaz mousalman la, ale, dimoun la pe mor, pe tom san konesans, parski li pe soufer, parski bann la pe kraz so lakaz, pe pran so lakaz. Azordi la la. Selman nou, kan nou dir swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou model, nou, nou swazir kelke kiksoz. E parfwa nou swazir seki pa sunna osi. Nou fer li vinn sunna. Seki pa sunna, nou fer li vinn sunna. Oubien nou swazir bann sunna ki tre fasil, nou oubliye ki bizin swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan nou iman, dan nou ibadat, dan nou muamalat, dan nou tranzaksion, dan jihad, dan partaz, dan maryaz, dan mayet, dan gagn nouvo zanfan, dan divors. Azordi divors, katastrof dan kominote. Kouma gagn ti problem, donn mwa mo divors, mo pe ale. Kouma gagn ti problem divors? Kifer sa divors la? Kifer sa madam la li pe kapav lev so nene pou li koz avek dimoun? Parski li travay. Me kan li travay, li gagn kas, li ena kamarad, li ena loto. Lontan, enn madam gagn bate. So misie bwar lalkol, trap li, pil li, fer li res san manze tou, madam la pran pasians reste. Al dimann nou bann dadi, nou bann vie dimoun, ki kantite pasians zot inn pran avek bann misie lontan. Azordi zour, Ekout sa bien la. Ayat Koran ki pe dir, الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. Ekout sa ayat Koran la enn kou. Azordi zour nou depas limit dan lakaz mousalman. Sa ayat Koran la pe dir, فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Allah pe dekrir bann pieuse de bann madam kouma ete. Zot obeir zot misie. Zot fer zot swalat. Zot protez zot awra. Zot awra, zot proteze. Gher mahram pa trouve. Right la? Answit, Allah dir, واللاتي تخافون نشوزهن, bann ki kontan fer, dan kreol, eskiz mwa, bann ki kontan fer lagel. فعظوهن, explik zot, koz ar zot bien. Explik zot avan. واهجروهن في المضاجع. Separ lili. Be kot separ lili, madam, ayat Koran pe dir misie la, koumsa pou to, kouma dir, donn enn koreksion madam la, separ lili. Me madam la pe separ lili, pe separ lakaz, li pe sorti, li pe ale tou. Kot ayat Koran inn fini depase tou. Inn depas, madam mousalman, so aksion pe depas koreksion ki Allah inn done dan Koran. E madam la, kan li an rezon tou. Bon, mo pa pe donn tor zis madam la, me selman mo pe rod montre zot ki kantite divors dan lakominote mousalman. Mo pe montre ki dan sa ayat Koran la, Allah pe dir misie la koumsa, si kouma dir to trouve madam la, li kontign rod lager, li kontign dispite, li kontign fer lagel, ant gime, alor, فعظوهن, koz ar li. واهجروهن في المضاجع. Separ lili ar li. Kifer pe dir separ lili ar li? Ki pou fer sa? Kifer? Dir mwa enn kou kifer? Bann tiatia, kifer pe dir separ lili ar li? Pou donn li koreksion la. Ou kone madam la, li kontan li. Li mem li kapav donn ou lili la ek lasam la tou. Ouswa li met ou mem deor. Ki zafer? Bann kiksoz inn depase. Dan Koran pe donn nou bann mwayin pou donn koreksion, me madam la, li pa aksepte mem Koran la, li. Li pa aksepte koreksion dan Koran. Ki to pou lev lame lor mwa? Me ayat Koran, li dir, واضربوهن. Wi, li pa dir, li dir ضربا غير مبرح. Bann ayat, bann oulama inn explike, enn ti bate de koreksion avek enn miswak oubien enn ti rotin, enn ti kout rotin pou montre dezaprouval ki sa misie la ena lor sa madam la, so bann aksion ki li pe fer, ki Allah pa kontan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa kontan. Me kot kapav fer sa? Madam la mem trap ou zet ou andeor lakaz. Me bann madam, madam la pa kas latet. Dir, to kone, mo krwar mo pou bizin divors twa, se pa grav. Dir, to bizin divors mwa, mwa mem mo pe divors twa, mo pe ale. Me li pa per li, madam la pa per ditou. Li pa per ditou ki ayat Koran inn dir, ki sounna inn dir, li pa gagn okenn traka. Kifer? Li kone li kapav travay. Li kone li kapav sorti pou al travay. Li kone so mama pou dir li, vini, vini, Betty, les li, kit li, kit li ek so zanfan tou, vini. La, zordi la, aster la, avan mo vini la, mo pe okip enn ka la. Avan mo vini aster la la. Madam la inn dir, vini, pran tou linz, ale, gard li ek to lakaz, gard to lakaz, tou, mo pe ale, so mama ek so papa tou, e vinn pran tifi la, inn ale. Ki zafer? Be, ala lafami pe eklate. Ala nasij al-usra. Nasij, se, nasij al-ankabut. Sa network, sa link, sa lasenn ki ti ena dan lafami la, finn eklate. Tifi la ena 19 an, li pa ankor marye, li pa ankor marye. Li pa ankor marye. Li fini koumans dir, mo pa pou res ek belmer, boper mwa. Mo bizin mo lakaz separe mwa, mo bizin mo loto, mo bizin kas, mo bizin tan maran. Tifi la pa ankor marye, pe dir sa. E kan mo pe dir sa, atansion, zot krwar pa kot mwa, se pa kot mwa, non, dan tou lakaz, li vinn koumsa. Sa se sitiasion. Aster kot ou pou al explike birrul walidain, se pa gran dimoun, barakat, lontan dimoun ti res 17 dimoun dan enn lakaz, tou sa bann zafer la inn fini, pa bizin perdi ou letan pou nanye. Si, kouma dir, ou pena kapasite, pa marye ou garson. Fer ou garson gard roza. Si pena kapasite pou donn li lakaz separe, alor fer ou garson gard roza, Rasoul sallam inn dir, hein? Fa alayka bis-siyam, si pena kapasite pou marye, gard roza beta. E gard roza, gete ki kantite to kapav garde, si ena pou gard toulezour, gard toulezour, me parski to pa pou kapav, parski lafami tifi ek tifi, sa ki zot pou dimann twa la, to pa pou kapav. Me kot model Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so model dan maryaz? Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so model dan zuhd, dan dunya? Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so model? Li pe fer shura. Li fer shura avek dimoun. Dan Ahzab, li fer shura, pran konsey ek so bann sahaba. Salman al-Farsi, radiyallahu anhu, donn lespri pou fer Ahzab, pou fer Khandak, pou fouy bann transe. Li fer shura, me pena shura. Enn sel dimoun dirize, dir seki li anvi, fer seki li anvi, pa bizin fer shura, get lopinion bann spesialis dan domenn nanye. Me kot swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Mo donn zot kelke ahadith dan swiv sunna. Enn, mo fek dir, لزوال الدنيا أهون على الله من قتل امرئ مسلم، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم, ki dunya an antie fana, li pli mwin, li mwins dir opre d'Allah ki touy enn mizilman san okenn rezon. Me get dan Lenn ki pe fer. Dan Lenn, pe rantre, pe touy dimoun. Pran so biznes, kraz so lakaz, kraz so biznes dan Palestinn, dan Rohingya laba, dan Burma, wi, dan Burma. Be bann la fer seki zot anvi. E tansion zot panse ki enn pei mizilman pou vinn defann sa. Ki li Turki, ki li Pakistan, ki li Indonezi, Malezi, oubien Larabi, oubien Kowet, oubien Bahrein. Non. Non, la Bhagavad Gita pe fini vande, pe vande dan pei arab la. Dan enn tigit moman ankor la, nou pou koumans gagn Imarati, Al-Nahyan, ousa Al-Nahyan, Al-Hindusi. Ti moman ankor nou pou gagn la. Kot swiv sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir konsernan Jaziratul Arab, la peninsil arab? Ki lord linn done konsernan sa later la? Kouma bizin prezerv sa later la? Ki linn dir? Pa sunna sa? Sunna miswak tousel? Zis sa sunna miswak la nou'nn aprann? Right, mo donn zot enn hadith kot enn mousalman so tiri, touy enn mousalman, li ena pli boukou pwa dan konsiderasion Allah ki dunya an antie fana. Enn. Deziem hadith. دخلت امرأة النار. Enn madam inn rant dan lanfer, بهرة, akoz enn sat. ربطتها, inn atas li. ولم تطعمها, pa'nn donn li a manze. ولم تدع تأكل من خشاش الأرض. E li pa'nn mem larg li pou li kapav al rod enn tigit manze, li manze. Ki zafer la ki inn atase? Ki mo'nn fek dir la, hadith la? Inn atas ki ete? Enn sat. Inn atas enn sat. E linn rant dan lanfer. Madam la inn atas enn sat, inn rant dan lanfer. Inn atas li, li pa'nn donn li a manze, e linn anpes li osi, li pa'nn larg li osi pou li kapav al rod enn manze. Dan nou term de nos jours, kouma nou apel sa? Kan bann la met enn, zot ferm enn pei, nanye pa gagn drwa avoy lor li, kouma apel sa? Kouma apel sa? Hein? Sa mem. Kouma apele? Anbargo. Savedir sa madam la inn met enn anbargo lor sa sat la. Dakor la? Sat la inn mor. Kan linn mor, ماتت جوعا. Rasoul sallam dir, فماتت جوعا. Rasoul sallam pe dir ki sat la inn mor avek lafin. Alor, inn met anbargo lor li. Sa madam la inn met anbargo lor sa sat la, sat la inn mor, madam la inn rant dan lanfer. Be anbargo ki pe mete lor bann pei mousalman e bann zanfan ki pe mor, sa la, ki kalite kont pou al rande sa? Be sa dan sa sunna la sa. Sa mem sunna Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Selman hadith la donn lexanp enn sat pou fer nou konpran si enn zanimo, kan inn met anbargo lor li, linn mor, sa madam la pou rant dan lanfer. Mazinn sa bann mousalman ki partisip dan met anbargo lor bann mousalman e bann zanfan e bann dimoun pe mor, bann vie dimoun pe mor, bann malad pe mor, ki kantite kont ena pou al rande? De hadith. Sa osi sunna mem sa. Aret la. Mo donn zot enn trwaziem lexanp. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li dir, من مر في سوقنا أو في مسجدنا وبيده نبل فليمسك بنصالها، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki pe marse dan nou masjid, oubien dan nou marse, dan so lame ena enn fles, kone dan fles la, mo le dir zavlo, hein. Mo pa pe dir fles ark, mo pe dir zavlo. Alor, li dir, selwi ki ena sa dan so lame, li pe marse dan nou marse ek dan nou bazar, ki atrap li par so pwint. Ki fer? Hein? Ki fer trap li par so pwint? Tansion, sa par azar, li al bles enn mousalman. Parski Rasoul sallam inn dir, selwi ki pe mars dan nou marse ek dan nou masjid, dan so lame ena enn zavlo, ki li trap li par so pwint, atansion ki sa pwint la, li bles enn mousalman. An yusiba ahad. Right la? Be mazine, se selwi ki donn so later, li donn so petrol, li donn so soz, lennmi, pou so lennmi sorti depi lor so later, pou li al atak bann pei mousalman, sa la ki kont li pou al rande li. Isi, inn defann nou pou mars avek enn zavlo dan masjid ek dan marse kot bann mousalman pe traverse, pe marse. Atansion, par erer, to al bles enn mousalman, par erer. Aster sa pei mousalman, oubien sa mousalman ki pe mars avek lennmi Allah pou fer ditor so frer. Get kouma dan Gaza, sa lakaz ki bann la inn eklate azordi la, se bann espion palestinien ki travay avek bann Zwif, bann la ki inn al donn informasion. Sa la ki so rol. Bann pei ki donn zot later, kot larme lennmi Allah, dan plas ki li res lor lamer, lor so bann bato de ger, ekout bien ki mo pe dir zot la. Dan plas ki bann lennmi Allah res lor lamer avek so bato de ger ki li kout, enn lexanp mo pe dir, fer koumadir li kout 100 roupi, kan bann mousalman inn donn later pou bann la vinn ater, li kout zot 1 roupi. Depans. Eski pe konpran ki mo pe dir la? Zot pe konpran la? Savedir mousalman, li, kan li donn lennmi Allah so later pou ena bann baz permanan dan so pei, parey kouma nou, nou donn Agalega aster la, Lenn. Parey kouma nou, nou donn Diego Garcia osi, bann Amerikin. Si bann Amerikin ena pou res lor lamer, dan plas Diego Garcia, kantite larzan ki li depanse pou li res lor lamer, li boukou fwa, 1000 fwa plis ki kantite larzan li depanse kan li ater. Kler la? Be selwi ki partisip dan sa konspirasion la ki arive? Ki arive? Me mousalman mem sa. Be dan tou pei Golf ena baz Amerikin. Amerikin nou kamarad sa? Hein? Amerikin inn rant dan Irak par fos bann dokiman. E Colin Powell, li'nn mor, li pou gagn seki li merite, limem li'nn vinn dir, nou'nn fos bann papie, nou'nn fos bann prev pou nou rant dan Irak, 2003. E kan inn fos bann prev pou rant dan Lirak 2003, zot kone ki'nn arive? Bann pei mizilman, zot inn partisip dan fer enn koalision ant Lamerik avek Jaish al-Thawri, Iran, Ahmadinejad, larme revolisioner, e kisannla ki'nn fer sa nika la? Larabi Saoudit ki ti fer sa nika la. Limem ki ti al travay, ti amenn dan Makka, Ahmadinejad ti vinn dan Makka, kot inn fer sa negosiasion pou ki Lamerik li servi larme revolisioner iranienn a set epok, 2003, sou komandman Ahmadinejad, pou rant dan Irak pou detronn Saddam Hussein. Saddam Hussein, nou pena pou defann li, nou. Nou pena pou defann Saddam Hussein. Li osi, li pou gagn seki li merite, seki li'nn fer avek Irak e bann Irakien ek bann Sunni. Right la. Savedir, mwa, mo apel sa enn maryaz ki'nn fer ant Lamerik avek larme revolisioner iranienn sou imamat Larabi Saoudit, kot inn fer sa dan Makka, ti amenn Ahmadinejad dan Makka pou fer sa negosiasion la. Answit, kan Lamerik inn fini rant Ahmadinejad ek so larme iranien revolisioner, kan Lamerik inn fini rant dan Irak, sa bann Shia la ki zot inn fer, zot inn koumans osi touy bann Amerikin e zot inn osi touy bann Sunni ki ena dan Lirak. E ziska zordi, Sunni ankor pe mor akoz sa bann extremis Shia ki'nn rant dan Lirak atraver barakat Amerikin sou imamat maryaz ki finn kontrole par Larabi Saoudit. Sa lepok la, lor mimbar, mwa mo dan Larabi, pe dir bann Shia, zot nou frer, bann frer mem sa, selman ena inpe ki bann extremis parmi zot. Kifer ti pe dir sa? Pou prepar terin sa maryaz ki'nn fer ant Amerikin avek Iran Revolutionary Army, savedir Jaish al-Thawri al-Irani, sou komandman de Ahmadinejad sa lepok la, 2003. Azordi zour, kan tou sa mousalman la inn fini mor, kan Shia inn touy mousalman, inn fer masak dan Irak, kan bann Amerikin inn kokin bann dibien ki ena dan sa later la, inn fini ale, aster nou vini, Tony Blair dir pa ti ena prev, lot Colin Powell vini dir pa ti ena prev, me tousala kifer? Kan nou'nn swiv Sunna, nou'nn kit Sunna ki dir defann nou frer, Nou'nn kit sounna ki dir pa met anbargo lor nou frer. Nou'nn kit sounna ki dir pa donn nou later pou ki nou frer gagn ditor avek larme de bann lennmi Allah subhanahu wa ta'ala. Nou, nou'nn konpran swiv sounna vedir fer raful yadayn kan fer namaz. Nou'nn konpran swiv sounna vedir servi miswak. Nou'nn konpran swiv sounna vedir kelke bann sounna. Li sounna mem li, selman kelke bann sounna, me ena boukou bann sounna ki nou oblize swiv, nou pa'nn met an pratik. Azordi, mousalman pe sibir dan lemond, e pena personn kouma enn parin ki pou vini pou dibout, pou defann, e mem Turki, ki kelkefwa li rod amenn sa rol parin la, me sak fwa li pa amenn li, parski li bizin get lavantaz so pei avan li get lavantaz ummat Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Inshallah, nou pou kontigne semenn prosenn explike ki inplikasion, ki bann zafer atase kan nou dir, "Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh." Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وبطن. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين وأدخلنا الجنة الفردوس مع المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.